Dobar dan, ja sam Akiko. Danas ću napraviti granitirani tofu, koji je vrlo jednostavan za pripremu. Materijal: mešano meso, tofu, jaja, majonez, miso, soja sos, biber, peršun, rendani tvordi sir. U Srbiji se prodaje malo vrsta tofua. Obično koristim beli jednostavan. Miso daje blagi duboki ukus, ali ako nemate, u redu je. Također, u Srbiji se prodaje nekoliko vrsta soja sosa. Kupite kikkoman, crveni pokropac za japanske recepte. Operite tofu pa stavite u kesu. Razbijte tofu na sitne komade. Sipajte u činiju. Dodajte meso, jaja, majonez, soja sos, peršun, miso i biberu. Pa promešajte. Sipajte u posudu. Pospite rendani tvordi sir. Pečite u leruni na 230 stepeni 20 minuta. Gratinirani tofu bogat je proteinima, pa je pogodan i za dijetu. Nadam se da ćete uživati. Bilo bi mi je drago da se registrujete i date vašu ocenu. Hvala vam na pažnji.